Moi, Joséphine Ling Stilson, négresse depuis presque 100 ans, j'ai ouvert la fenêtre ce matin, à l'heure où les autres dorment encore. J'ai humé l'air et j'ai dit « ça sent la chienne ». Dieu sait que j'en ai vu des petites et des vicieuses, mais celle-là, j'ai dit, elle dépasse toutes les autres. C'est une sacrée garce qui vient, et les bayous vont bientôt se mettre à clapoter comme des flaques d'eau à l'approche du train. C'était bien avant qu'ils n'en parlent à la télévision, bien avant que les culs blancs ne s'agitent et ne nous disent à nous, vieilles négresses fatiguées, comment nous devions agir. Alors j'ai fait une vilaine moue avec ma bouche fripée de ne plus avoir embrassé personne depuis longtemps. J'ai regretté que Marley m'ait laissé veuve, sans quoi je lui aurais dit de nous servir 2 verres de liqueur, tout le matin que nous soyons, pour profiter de nos derniers instants avant qu'elle ne soit sur nous. J'ai pensé à mes enfants, morts avant moi, et je me suis demandé, comme 1000 fois auparavant, pourquoi le Seigneur ne se lassait pas de me voir traîner ainsi ma carcasse d'un matin à l'autre. J'ai fermé les 2 derniers boutons de ma robe et j'ai commencé ma journée, semblable à toutes les autres. Je suis descendu de ma chambre avec lenteur, parce que mes foutues jambes sont aussi raides que du vieux bois. Je suis sorti sur le perron et j'ai marché jusqu'à l'arrêt du bus. Moi, Joséphine Ling Stilson, négresse depuis presque 100 ans, je prends le bus tous les matins et il faudrait une fièvre des marais, une de celles qui vous tordent le ventre et vous font suer jusque dans les plis des fesses pour m'empêcher de le faire. Je monte d'abord dans celui qui va jusqu'à Canal Street, le bus miteux qui traverse le Lower Ninth Ward, ce quartier où nous nous entassons depuis tant d'années dans des maisons construites avec 4 planches de bois. Je monte dans ce bus de rouille et de misère parce que c'est le seul qui prenne les nègres que nous sommes, aux mains usées et aux regards fatigués, pour les emmener au centre-ville. Je monte dans ce bus, dont la boîte de vitesse fait un bruit de casserole, mais j'en descends le plus vite possible, 6 stations plus loin. Je pourrais aller jusqu'à Canal Street, mais je ne veux pas traverser les beaux quartiers dans ce taudis-là. Je descends dès que les petites baraques du Lower Ninth laissent place aux maisons à 2 étages du centre, avec balcon et jardin. Je m'arrête et j'attends l'autre bus, celui des Rupins. C'est pour être dans celui-là que je me lève le matin. C'est dans celui-là que je veux faire le tour de la ville, un bus de blanc qui me dévisage quand je monte, parce qu'il voit tout de suite que je suis du Lower Ninth. C'est celui-là que je veux, et si je me lève si tôt, c'est que je veux qu'il soit bondé, parce que lorsque je monte, cela me plaît d'avoir devant moi, en une double rangée un peu blafarde, tous ceux qui vont s'épuiser au travail. Je m'assois. Et je le fais toujours avec un sourire d'aise, n'en déplaise aux jeunes qui me regardent en se demandant quel besoin a une vieille carne dans mon genre de prendre le bus si tôt, encore qu'il n'en soit pas tant que ça à se demander ce genre de choses, car la plupart s'en foutent, comme ils se foutent de tout. Je le fais parce que j'ai gagné le droit de le faire et que je veux mourir en ayant passé plus de jours à l'avant des bus qu'à l'arrière, tête basse, comme un animal honteux. Je le fais. Et c'est encore meilleur lorsque je tombe sur des vieux blancs. Alors là, oui, je prends tout mon temps, car je sais que même s'ils font mine de rien, ils ne peuvent s'empêcher de penser qu'il fut un temps pas si lointain, où mon odeur de négresse ne pouvait pas les importuner si tôt le matin, et j'y pense moi aussi. C'est bien que nous sommes unis d'une pensée commune, même si chacun fait bien attention de ne rien laisser paraître. Nous sommes unis, ou plutôt face à face. Et je gagne, chaque fois. Je m'assois le plus près de là où ils sont, en posant mes fesses sur un morceau de leur veste, si possible, pour qu'ils soient obligés de tirer dessus et que leur mécontentement croisse encore. Jamais aucun de ces vieux blancs ne m'a laissé sa place lorsqu'il est arrivé que le bus soit plein. Une fois seulement. Alors que j'avançais dans la travée centrale, un homme m'a souri, s'est déplacé pour aller côté fenêtre, et m'a fait signe de m'installer à côté de lui, sur la place qu'il libérait. « Tu n'as pas peur des vieilles vaches noires, fils ?» J'ai lancé, pour rire. Il m'a répondu en souriant,
Nous nous sommes battus pour cela. C'est depuis ce jour que lorsque j'ai besoin d'un clou ou d'une ampoule, ce qui n'arrive pas si souvent, je traverse la ville pour aller chez Ruston & Sons, le quincaillier. Car ce jeune Blanc-bec est le cadet du vieux Ruston, et je me fous que le clou soit plus cher qu'ailleurs. J'y vais au nom des vieilles luttes et du goût savoureux de la victoire. Moi, Joséphine Ling Stilson, négresse depuis presque 100 ans. Je dois être une bien grande pécheresse car, je l'avoue franchement, je ne me lasse pas d'avoir gagné. Pour continuer à écouter ce livre audio gratuitement, cliquez sur le lien dans la description et vous pourrez l'écouter en entier sans frais grâce à l'essai de 30 jours d'Audible.